Greetings of hope to all the devotees of Our Lady of Peñafrancia, near and far. This is Archbishop Andrew Alarcon of the Archdiocese of Cáceres. Last year, 2024, we celebrated the centenary of the canonical coronation of the original and miraculous image of Our Lady of Peñafrancia. This year's fiesta is focused on the theme, Our Lady of Peñafrancia, Mother to All. Because of Our Lady's openness and acceptance to the will of God, Mary gave her yes, and she became the mother of Jesus, our Lord, and in Jesus and through Jesus, she became our mother. The theme, Mother to All, expresses too the desire of the Universal Church to be a synodal and missionary church. That is, a church that opens its door to all, goes out and reaches out to everyone, especially to those at the margins and the peripheries. It calls the church to be humble, welcoming, listening, walking, accompanying, uniting, and caring, just like Mary, the Mater Ecclesia, Mother of the Church. This is also an invitation towards openness to fellow Christians who may not be Catholics, to non-Christians, and even to those who do not profess any religion. Nuestra Señora de Peñafrancia is not only the mother of Bicolanos. Devotion to her has grown by leaps and bounds. Her name and her image has reached many different places and communities outside Bicol. She is called upon by Bicolanos, non-Bicolanos, and non-Filipinos. She is mother not only to those who call upon her, she is mother to every person. Jesus told John at the foot of the cross, "Behold your mother." And to Mary, referring to John, Jesus said, "Behold your son." We are children of a mother who is an example of total self-giving. She accompanied her son on the way of the cross and at the foot of the cross. She is a mother who never abandons her children. The same theme, Nuestra Señora de Peñafrancia, Mother to All, calls our attention to pursue the three pillars of synodality, namely communion, participation, and mission. Communion. With Ina, may we not feel isolated or abandoned. Rather, with her, may we experience that we belong to a family. May we grow as inclusive communities, organizations, and local churches. Participation, like Ina, who cooperated in God's plan, may we take an active part in the life of the church. May we not simply be spectators, but sharers in the responsibility of God's children in the world and in the building up of God's kingdom. Mission. After the example of Ina, may we go out of our comfort zones and speak out about God's marvelous work and love in our lives. May we grow in service, especially to the needy, the poor, the suffering, and the outcasts. Dear devotees, may our devotion to Ina open our hearts to those who are rejected and forgotten. May the warmth of our love be felt by victims of war, violence, and injustice, even if they are far from us. With God, nothing is impossible. May our devotion be proven in our care for the family, concern for the poor, the needy, and the community, and in our care for creation. Let our Marian devotion be a concrete sign of hope. The heart of Mary was the first shrine which welcomed all people. With Mary, Mother to all, we are sisters and brothers despite differences in religion, culture, and orientations. With Jesus and Mary, let us offer hope to all. The incarnation of Jesus, the Savior, can still occur through us. He saves through us in times of natural calamities, communal struggles, and personal difficulties experienced by our people and by others. We are one with them. We open not only our churches and facilities, but also our hearts for them. We also exert effort to reach them, to know them, to feel with them, to reach their hearts. Doing this with Mary, our Ina, our lives and our hearts become sacred spaces of hope for all.
wish you all a meaningful celebration of the Novenario and Feast of the Divino Rostro and Our Lady of Peñafrancia this year, 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Suene vibrante el himno de amor que entona tu cuerpo con tanta emoción. Patrona del Hijo, del Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra verdad. Patrona del Hijo, del Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra verdad.
Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang solemnidad ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ang tema sa misa ngunyan, Nuestra Señora de Peña Francia, ina para sa gabos. Ang satuyang choir iyo ang Peña Francia Choir, asin Laudato Dominum Choral. Ang satuya pong celebrante mayor, asin predikador, iyo si Reverendissimo Ronald Anthony Timoner, Doctor of Divinity, Obispo kan Dioceses nin Pagadian. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An katoninongan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namibibi kami warasan nan mga maimbod sa imo na nag-uugma sa pag-ampon. Kanurog kabanal na Birhen Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia, makaligtas sa gabos na karatan sa daga, huli kan sa iyang dalisay na tabang, asin magkanigong makaabot sa danay na kaugmahan sa kalangitan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po, liturhiya kan tataramon.
Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magiging bantog sinda sa tahaw nin mga nasyon. Ang gabos na makakahiling sa inda, makakaaram na sinda ang banwaan na sakong benendisyonan. Nag-uugma ang Jerusalem, huli kan ginibo kan kagurangnan. Nakakaagid siya sa sarong nobya na nakagubing ning pangkasal. Ginubingan siya ning Diyos, nin gubing nin kaligtasan, saka kapangganahan. Siring na mabuswak, saka matalubuan banhi, siring man ang pagligtas nin kagurangnan Diyos sa saiyang banwaan, asin o umawon siya, kan gabos na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tuminindog ang reyna sa saimo tuo nasasamnon nin bulawan. Tuminindog ang reyna sa saimo tuo nasasamnon Paghimatay aking daraga, hilangay ikiling mo, ang sa imong talinga, lingangan sa imong manwan, asinan sa imong Ama. Tuminindog ang reyna sa saimo tuo nasasamnon nin bulawan. Taminamawat Canada ang sa imong kagayonan. Samaon kung gusto mo siya, tasyan sa imong kagurangnan. Tuminindog ang reyna sa saimo tuo nasasamnon nin bulawan. Dadaraon sinda na maugma, asin magaya-gaya, masiring sarong kanade, pasiring sa deninda. Tuminindog ang reyna sa saimo tuo nasasamnon nin bulawan. Tuminindog ang reyna sa saimo tuo nasasamnon nin bulawan. Nasasamnon
Pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Alagad kung umabot na ang tamang panahon, sinugo nin Diyos ang sadiri niyang aki. Ipinangaki nin sarong babae, dangan nabuhay sa irarom kan katugonan kan mga Hudiyo. Nagdigdi siya sa pagligtas kan mga nasa irarom kan katugonan, tanganing maging kitang mga aki nin Diyos. Asin huli takamo mga aki niya, sinugo niya ang espiritu kan sa iyang aki sa puso niya to. Iyan ang minapakurahaw sa to nin, Ama, Ama ko. Kaya ika bako ng uripon, kundi aki nin Diyos. Huli ta ika, aki ka na nin Diyos, ikaman para mana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos para sa parokyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Nakatindog harani sa krus ni Jesus ang sa iyang ina, sa kaantugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na agom ni Cleophas, asin si Maria Magdalena. Kan mahiling ni Jesus ang sa iyang ina, asin ang disipulo na padangat niya sa kataid kaini, sinabihan niya ang sa iyang ina, Babae, uya ang sa imong aki. Dangan sinabihan niya ang disipulo, Uya ang sa imong ina. Puon ka ito, inako kan disipulo ang ina ni Jesus sa iyang harong. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Bago ko po simulan ang satong paghurop-hurop sa agang ini, ang sakuyang pagbati sa bawat saro sa Saindo ning Happy Fiesta po sa Indogabos. Pwede bang batiin din ninyo itong mga kataid nindo ning Happy Fiesta? Ibanan man nindo ning Ismail, tagaro paragal-pagal na simula pa katong pagpreparar
para sa kapistahan ni Ina. Ang ikaduwa, ang sakuyang pagpapasalamat kay Father Ipe Colvera, ang satuyang Parish Priest Digdi sa Pransya, sa pag-imbitar sa kuya na manginot sa satuyang Santa Misa, sa aldaw na inikan kapistahan ni Ina, asin sa nag-concelebrate sa muya, si Father Dionisio Gavinio, asin sa bawat saro sa Indo na yaon digdi sa satuyang pagdiriwang kan Santa Misa, asin ang mga nasa online mass, ang sakuyang pagbati po sa Indo ning maligayang pista ni Ina. Para po sa satuyang paghurop-hurop, gusto kong balikan ang nahiling, ang pinahiling sa tuya na senaryo o scene duman sa satuyang ebanghelyo hali ki San Juan. Takon hihilingon tang maray, garo puno nin kamunduan ang sinasabi duman o itong ibinigay na picture kang satuyang ebanghelyo. Mary was at the foot of the cross, watching her son Jesus slowly giving up his life for us. Sigurado ako na ang bawat saro sa tuya makaka-relate sa sitwasyon na ito kasi bawat saro sa tuya in one way or another have also experienced the loss of a loved one. Pero we can just imagine how hard it has been for Mother Mary, paunti-unting nawawaranin buhay si Jesus duman sa krus. Pero mula sa picture na inining garo pagkadaog, mula sa picture na inining great sorrow in a mother's heart, mahihiling niya to na sa likod pala kan kamunduan na yan ay mababanaagan ta, makikita din natin, we will be able to see the light that comes from the sacrifice that Jesus made on the cross. Kung dai itinao ni Jesus ang sa iyang buhay duman sa krus para sa satuya na mga makasalan, dai taman ma-obtain, dai taman makukua ang buhay na daing kasagkuran, ang kaligtasan na minamauwot para sa bawat saro sa tuya kan satuyang amang nasa langit. Asin duwang bagay ang gusto kong tawan taning pansin sa satuyang ebanghelyo. Ang inot, hilingon ta si Maria digdi sa ebanghelyo as a picture of a woman, of a person who would always stand up in order to fulfill the will of God for us. Maski dipisil, kita baga, as much as possible, we avoid itong mga sitwasyon na kung saan itong sarutang mahal sa buhay ay nagsasakit. As much as possible, di ba? Minsan, kapag dying na ang sarong mahal sa buhay, di ba? Ambivalent ang satuyang pagmate, maduman pa rin ba ako? Gusto ko pang bang mahiling habang siya'y paunti-unting nalalagutan ng hininga? O halatun ko na lang na abisuhan ako? Dahil masakit na masakit para sa isang tao ang makita na ang kanyang mahal sa buhay ay nahihirapan at unti-unting nalalagutan ng hininga. But
in today's gospel reading, Mary remained at the foot of the cross. Pero, yaon siya duman para sa iyang mahiling, asin mapanindugan, ang misyon na itinao sa iya bilang ina ni Jesus. Asin mahiling niya din ang fulfillment, ang katuparan kan sakripisyo ni Kristo duman sa krus para sa satuyang kaligtasan. Mary stood at the foot of the cross in order to manifest her desire for the will of God to be fulfilled through her own mission as the mother of Jesus, the only begotten Son. And she was also able to witness how Jesus was able to fulfill the will of the Father, that He will offer His own life for us, sabi ni St. Paul, while we were still sinners. Kaya ini po ang inot na leksyon na itinatao sa tuya, kan sa tuyang inang si Maria. Nakitaman, manindugan, para sa kung ano ang katuparan, kan kalooban, kan kabutan kan Diyos sa buhay niyato na personal, sa buhay kan sa tong mga pamilya, asin sa buhay kan sa tong banwa, lalo na ang sa tuyang sambayanang Kristiyano. We have to stand up for what is true, for what is good, and what is right before God, our Father in heaven. Di kita matakot. A lot of times, we are afraid to stand up for what is true, good, and right before God. Sa satuyang kapanahunan ngunyan, dakol ang habong makisangkot, dakol ang habo ng makialam, dakol ang kontento na as long as ako ako nasasakitan, bahala naman sinda kung ano ang sindang gigibuhon. Dahil po yan ang way na itinataw sa tuya kan sa tong mahal na ina. Dahil ang inot na itinutukdo sa tuya ang unyan sa Ebanghelyo, na kung ano ang tama, kung ano ang totoo, kung ano ang marahay, kinakaipuhan na paninindugan tayan, tutungkusan tayan, asin ipapahayag tayan sa satuyang kapwa. Ang sarong obligasyon ta bilang mga tagasunod ni Kristo ay nakita mamuhay sa pagsunod sa kung ano ang plano kan Diyos para sa tuya. Kaya ining aldaw na ini na inuumaw, nirorokyaw ta, pinapasalamatan tang sa tuyang mahal na ina. Magandang mahiling ta din, paano man kaya ako naninindugan para sa kung ano ang kabutan, ang plano kan Diyos para sa sakuya, para sa sakong pamilya, asin para sa sakong banwaan. Ang ikaduwa na mahalagang leksyon na itinatao sa tuya ay matatagpuan ta duman sa mga huring tataramon digdi sa Ebanghelyo. Ang sabi duman, inako kan disipulo na ini, an ina ni Jesus sa saiyang harong. Ang beloved disciple ni Jesus, si San Juan, apostol asin ebanghelista, siya ang nag-ako sa satuyang ina sa saiyang harong
But sabihon, from that time on, John, the apostle and evangelist, would always take care of Mary, our mother, and would always listen to her. Dahil nakakasiguro kita, ang satuyang inang si Maria, bistadong maray ang satong kagurangnan na si Jesus. She took care of him. Siya si nangalaga kay Jesus. Siyang nagpadakula kay Jesus. Bistadong-bistado ni Maria kung sisay si Jesus. Kaya nga ni, duman sa kasalan sa Cana kan Galilea, di ba? Ning nawaraan ning alak, duman sa kasalan, si Maria nagdulok kay Jesus. Nagsabi, mayo na sindang alak. Nagsimbag si Jesus. Ano man yan kung mayo na sindang alak. Day pa nag-abot ang sakong panahon. It is a form of a rejection, di ba? Pero, ano ang ginawa kan sa tuyang mahal na ina? Sinabihan niya, itong mga servants, itong mga naglilingkod duman sa kasalan sa Cana ng Galilea, sabi niya, do whatever he tells you. Dahil aram na aram kan sa tuyang mahal na ina, dahil bistado niya si Jesus, na dai matitios ni Jesus, na itong nangangaipon na ito na mag-agom sa kasalan kan Cana nin Galilea, para dai sinda mapasupog sa saindang mga bisita, aram na aram kan sa tuyang mahal na ina, pagbibigyan ni Jesus ang sa iyang idinulog sa kanya. At dahil siya nabigo, dahil we know kung paanong that water was turned into wine. And that was the first miracle of Jesus. At kung hihilingon ta, it is because of that knowledge of Mary, our mother, about Jesus, on how he would feel, on how he would react, that gave a solution to that problem. And sa pag-ako ni Juan Evangelista, asin apostol kay Santa Maria, nakakasiguro kita na sa iya ding naitukdo kay Juan Apostol asin Evangelista ang mga bagay-bagay sa buhay kan satong kagurangnan na si Jesucristo. And digdi mahihiling ta na ang satuyang relasyon kay Jesus ay mas kinakaipunan na pinapakusog dahil kan satong debosyon sa satuyang inang si Maria. Kaya ang ikaduwang lesson na itinataw sa tuya kan satuyang selebrasyon ay mayong iba kundi ang satuyang pagdulok kiina kay Birhen kan Peña Francia ay paghagad taning tabang din sa iya na mas mabisto ta, na mas masundan ta si Jesus na satong kagurangnan. Na sa paagi kan satong pagdedebosyon kay Santa Maria, magrarom din ang satuyang pagkabisto sa satong kagurangnan na si Jesucristo. Taang tunay na debosyon, ang sukatan kang tunay na debosyon kay Maria ay ang satuyang patuloy na pagdulok asin pagiging harani kay Jesus. Dahil ang satuyang inang si Maria ang magtutok do sa tuya
kung paano magsunod sa kabutan kan Diyos, kung paano ta masusundan ang mga itinukdo ni Jesus sa Ebanghelyo. Kaya napakaganda na sa aldaw na ini kan sa tuyang kapistahan para kiina kita man mag-aspire, kita man maghinguwa na kita maging mga tunay na disipulo asin tagasunod ni Kristo dahil kita ay nagsusunod man sa ehemplo na itinao kan sa tuyang inang si Maria. Matindog na po ang gabos. Si Maria Santissima, iyo an ina nin Diyos, sulitas siya an ina ni Kristo. Saman an ina niyato gabos, huli takita mga tugang ni Kristo. Hagaduntan sa iyang pagsurog asin pagampon. An sa tuyang isisimbag, kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Virhen Maria. Huli sa pamibi ni Virhen Maria Santissima, ina nin bilog na simbahan, mahidali lugod ang pagkasararo nin gapos na Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, paalawan nin mga parakasala, itao sa to ang biyaya nin dalisay na pagsulsol, mamibi kita sa kagurangnan.
Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, ang mga ina sa satuyang parokya, makautob kan sa indang katungdan sa indang mga aki, mamibi kita sa kagurangnan. Na para sa gabos na daraga asin soltero, si Virgen Maria maging panalmingan nin kabinian, kapakumbabaan asin kabanalan. Mamibi kita sa kagurangnan. Warasan sa imong mga surugoon o Diyos na kagurangnan, andanay nakarahayan sa kalagasinhawak, sa pag-ampon ni Birhen Maria, makalikay lugod kami sa mga kasakitan sa buhay na ini, asin makamtan mi, ang kaugmahan na daing katapusan sa langit, huli kay Kristo na sa iyang aki, asin kagurangnan niya mo. Amen. Matukaw po, liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos.
Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa kuasinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ang pamibi kan sa imong banwaan na may mga dulot nin mga sakripisyo tanganing sa tabang ni Santa Maria ina kan sa imong aki daing pamibi an masayang, daing hinahagad an daing makamtan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangangala sa kauswagan kan gabos na santo, asinurog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia, magpadakula kami kanugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo dakarakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon, an balakid mong pagkaherak, kandungawon mo an sa imong sarugoon, sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya, an paraligtas nin tao, anaki mong si Jesucristo na samong kagurangnan. Kayan hukbonin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sagkod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo, na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ikananggadan banal, burabon nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa lugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa saindo. Siring man pakapamanggi, pagkuhaan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sako.
An misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag ka sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog na po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Magdato ang
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katoninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Siling manan kamulawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninungan iwinawalat ko sa indo, an sakong katoninungan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninungan. Peace be with you, peace be with you, peace. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana, asin ang sakong kalat, mauumayan.
Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming ginibo mong makisumaro sa danay na pagtubos. Namibibi na kaming nagroromdom kanina kan sa imong aki, makamuraway sa kapanoan kan sa imong grasya, asin makamati kan danay na pag-uswag kan kaligtasan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi kay Nuestra Señora de Peña, Francia, lilingyaman sa sako o mahera ko na ina, Birhen de Peña, Francia, an sa imong mahamis na mga mata, asin kay raki man ako na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. Ampunan sa kong familia, an sa kong mga pinsan, katuod asin para sorog. Tabangi an sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong maninigo kong tabangan. Sa oras nin sa kong mga pag-alaman, kakundihan asin pagtios, urog na sa sakuyang pagkagadan, antabaya man ako sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing matindugan asin matabangan mo ako. Sabihin na ako devoto mo, nadaranin dakulang pagsarig sa imong pagampon, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man ako. Amen. Matindog po ang gabos. Salve Regina. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris, Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum fecem ereretur, Spiritus Sancto operante preparasti, daut cuius commemoratione ileitamur, eius pia intercessione ab instandibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Sa pagselebrar niya to kan Peña Francia Fiesta, ngunyan, magkakaiba po kita ng second collection, ang kantidad na sa itong itatao, tabang para sa mga pangangaipo kan mga retiradong padi sa bilog na rehiyon Bicol. Ini iririmit sa opisina kan ekonomo sa residensya kan Arsobispo.
asin para po sa satuyang pasasalamat. Itatao po kan sa itong ginagalangan na Kura Paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Happy Fiesta po sa Gabos. Happy Fiesta po, Father. Happy Fiesta. Viva la Virgen! Inot sa Gabos, ang pagpasalamat po sa Indo na mga nagsimbang niya na aldaw sa pagdalaw sa sanktuaryo ni Ina. Sabi ta kaiyan, sa orihinal na harong ni Ina, kung saan nagpuon ang debosyon kinuha sa Senyora de Peña, Francia. Salamat po sa Indo Gabos. Lugod, maako taan biyaya na inahagad niya to sa tabang kan pamiibi ni Ina, sa tuyang pagpartisipar, sa tuyang okasyon niya na aldaw, sa kapiestahan kan sa tuyang mahal na patron. Upakan po niya to ang sa tuyang mahal na Ina. But ko man pong pasalamatan ang Gabos na mga donantes kan sa tuyang Santa Misa, sa mga mass sponsors, flower sponsors. Salamat po sa Indong tabang sa tuyang parokya. Partikular, pinapasalamatan ko man ang mga naglingkod sa Santa Misa, different ministries, ang mga lectors and commentator, ang music ministry, ang choir niya ito ngunyan, Peña Francia Choir, Laudate Dominum Choir, ang mga lay ministers, ang mga collectors, salamat po sa Indo, ang mga members kang Social Communication and Media Ministry, sa pamamayo ni Miss Angel Bosquilios, kay Mr. Rudy Bibo, ang satuyang language interpreter, salamat po. Urok sa Gabos, papasalamat kita. Asin maugma kita sa iyang presensya ngunyan. He was here last year. Invited niya to siya kang nakaaging taon sa pagselebrar kan saro sa mga nobinaryo kan Divino Rostro. Inibitera niya to siya ngunyan na siya obispo na. He was before the administrator of Diocese of Daet. Last month, he was ordained bishop of the Diocese of Pagadian. Si Most Reverend Ronald Anthony Timoner. Salamat po. Salamat po sa regalo kan sa imong presensya, sa pakikisumaro sa muya, sa aldaw kan sa muyang pagselebrar kan kapiestahan, kan sa muyang mahal na patron, Nuestra Señora de Peña, Francia. Viva la Virgen! Viva! Matindog na po ang Gabos sa huring bendisyon. Giraray po ang pagpasalamat ko kay Father Ipe sa sayang mga kaibanan digdi sa parokya ni Ina sa Indong pag-imbitar sa kuya na makapagpasalamat din kay Ina sa biyaya na sa kuyang ina ko bilang obispo ning Pagadian. Maraming salamat po, Father Ipe, at sa Indo pong Gabos na nakisumaro sa aldaw na ini kan kapistahan ni Ina. An kagurangnan mapa sa Indo. Asil sa imong espiritu. Pagumawon an ngaran kan kagurangnan. An tabang sa to yaon sa ngaran kan kagurangnan. Nagibo kan langit asin dagat. Bendisyonan man lugod kamo kan Diyos na makakamhan. An Ama, Anaki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!